Yiem 2024 biu jiex 2025 aqv. Deix saah? Weic wuov mbuo mingh ndiev, naaiv nyaam mbuo mingh ndiev gengh jiex orqc, mv baac ninh mbuo nzuonx daaih naaiv biu jiex aqv. Mbuo yaac ih hnangv mbuo yaac biu jiex aqv. Biu jiex 2025 hnyangx aqv, mv zeiz 24 loz wuov orqc. 2024 loz wuov hnyangx fai mbuo nyei loz jiex daaih nyei ziangh hoc, mbuo nyei sienx fim fai mbuo nyei sienx nyei jauv naaic mbuo maiv nitv Tin-Hungh. Mbuo haih sienx deix haiz maaih lamh maaih loi nyei. Sienx Tin-Hungh naaic mv benx 100% bun Tin-Hungh aqv. Yiem biu jiex 2025 naaiv daaih bun mbuo za'gengh longc nzengc sienx taux buangv dangv, sienx taux, hnangv naaiv gorngv, 100%, 1000% nyei mbuo sienx Tin-Hungh oc. Hnangv jiex daaih ziangh hoc naaiv mbuo ziouc sienx deix 50, 60, 70% hnangv. Sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic, haiz maiv gaengh buangv dangv baac yiem 2025 naaiv mbuo dongh wuov mv sienx, sienx daaih mv buangv dangv nyei naaic mbuo guangc jienv liuz mbuo biu jiex daaih, bieqc 25 liuz mbuo sienx taux buangv dangv oc. Naaiv janx waac naaiv gorngv faan mbuo mienh waac naaiv faan duqv camv joux haic orqc. Standing firm in my faith in God. Gorngv faan mienh waac faan duqv camv joux, souv wuonv fai souv dingc fai liepc dingc hnyouv fai liepc dingc yiem dingc mbuo nyei sienx fim naaiv yiem Tin-Hungh aqv. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh nor, liepc wuonv sienx fim yiem Ziouv. Jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo sienx fim maiv nangc wuonv yiem Ziouv aqv. Muangx deix waac fai mv muangx deix orqc. Muangx deix Tin-Hungh nyei waac yaac mv oix muangx deix. Muangx deix mv taux daauh mv taux laamz nyei. Mv baac yiem 2025 naaiv mbuo za'gengh benx muangx taux taux daauh, muangx buangv 100% aqv. Mbuo yietc zungv daux gaux bun Singx Lingh dorh mbuo norm ziangh hoc oc. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau Ziouv Tin-Hungh, Ziouv laengz zingh Ziouv dorh ziec Ziouv goux jienv yie mbuo yietc zungv nyei qiex, goux jienv yie mbuo yietc zungv nyei maengc, bun yie mbuo yietc zungv yaac wangc siangx nyei. Gunv yie mbuo buangh deix baav baengc zingh, mv baac Ziouv taux jienv yie mbuo borngz yaac bun yie mbuo yietc zungv aengx nzuonx taux singx dinc daaih. Ih zanc yie mbuo oix jiez gorn doqc Ging-Sou, yie mbuo jiez gorn muangx Ziouv nyei waac. Ziouv aah, yie mbuo yietc zungv benx mienh hngongx mienh, maiv maaih cong-mengh. Muangx yie mbuo yaac maiv bieqc hnyouv, zaah maiv cuotv Ziouv nyei waac. Tov Ziouv bun Singx Lingh zoux fin-saeng, koi nqoi yie mbuo mouz dauh nyei hnyouv gaengh, koi nqoi yie mbuo mouz dauh nyei nqorngv-famv, bun yie mbuo duqv muangx liuz, bun yie mbuo haih duqv bieqc hnyouv. Ziouv, tov Ziouv dorh yie mbuo norm ziangh hoc, yie mbuo fungx naaiv ziangh hoc benx jaaix nyei ziangh hoc bun Ziouv. Tov Ziouv dorh yie mbuo, tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo norm ziangh hoc, ih zanc yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou. Dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Liepc wuonv sienx fim yiem Ziouv oc. Weic haaix diuc zuqc liepc wuonv sienx fim yiem Ziouv? Weic naaiv mbuo zuqc liepc wuonv oc. Yiem Matv^taai 24 zaang 42 yiemc mingh taux 44 yiemc da'nyeic joux waac. Weic naaiv mbuo oix zuqc liepc wuonv oc. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv meih mbuo nyei Ziouv haaix hnoi taux. Meih mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx zanc-zanc zuov jienv, weic zuqc meih mbuo liemh jangx maiv zaaic nyei ziangh hoc, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, ziouc taux aqv. Weic naaiv mbuo zuqc liepc wuonv. Yesu gorngv ninh daaih nyei ziangh hoc maiv maaih haaix dauh hiuv. Ninh maiv maaih signal mbuox haaix dauh. Se gorngv mbuo nyei sienx fim naaic mbuo maiv liepc wuonv yiem Tin-Hungh nor, sienx deix mv taux daauh mv taux laamz nor, taux Yesu daaih ziangh hoc nziex mbuo haih piatv tin-dorngh, mbuo maiv duqv ninh siou mbuo nzuonx. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc liepc dingc liepc wuonv. Jiex daaih ziangh hoc mv benx haaix nyungc jiex daaih, mv baac yiem ih hnoi mingh mbuo haiz liuz mbuo zuqc liepc wuonv oc. Se gorngv mbuo mv liepc wuonv, Yesu hietv dangh taux fai mbuo aav dangh dangx qiex nor, tin-dorngh nyei buonc mv maaih mbuo nyei oc. Tin-dorngh guoqv mv maaih mbuo nyei. Hnangv naaiv mbuo Ging-Sou mbuox mbuo zuqc mbenc ziangx, zorngh mbenc ziangx zanc-zanc zuov jienv weic zuqc maiv daaih hiuv Yesu daaih. Ging-Sou gorngv maaih norm hnoi maaih norm zanc Yesu aengx daaih aqv. Dongh haaix norm hnoi haaix norm zanc haaix norm hnyangx mbuo mv hiuv, aav dangh fai njang hnoi fai hnangv hnoi oc. Naaiv naaic mbuo cingx daaih zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv. Weic naaiv mbuo cingx daaih zuqc mbuo nyei sienx fim zuqc liepc wuonv nyei yiem Tin-Hungh wuov oc. Yesu oix daaih haaix zanc maiv maaih mienh hiuv. Hnangv naaic cingx daaih oix zuqc liepc wuonv sienx fim, ging jienv hnyouv oc. Jiex daaih ziangh hoc ok, mv benx hnyouv, yiem ih hnoi mingh mbuo sienx taux buangv dangv oc. Da'yietv norm a'leiz ih hnoi mbuo oix hoqc nyei se yiem Lomaa da'yietv, 12 zaang da'yietv yiemc da'nyeic joux waac, zorqv ganh fungx nzengc bun Tin-Hungh. Jiex daaih nyei ziangh hoc nyei maengc naaic yie fungx mv nangc nzengc bun Tin-Hungh aqv. Yie sienx nyei jauv, yie sienx nyei fim naaic maiv nangc gaux bun Tin-Hungh, mv baac mv benx hnyouv jiex daaih. Yiem ih hnoi mingh fungx nzengc aqv. Kungx nzengc yie sienx nyei jauv bun Tin-Hungh. Yesu daaih haaix zanc, mbuo mv maaih haaix nyungc zuqc nzauh. Deic nyuoqc nyei jauv mbuo mv nzauh aqv. Se gorngv mbuo mv sienx nzengc, mbuo mv zorqv ganh fungx nzengc bun Tin-Hungh nor, mbuo nyei sienx fim naaic, mbuo maiv liepc wuonv yiem Tin-Hungh aqv, yiem Ziouv aqv. Hnangv naaic se gorngv Yesu daaih norm ziangh hoc naaic, deic nyuoqc nyei dorngx naaic mbuo camv haic zuqc mingh. Tin-dorngh nyei dorngx naaic mv maaih bun mbuo mingh oc. Da'nyeic, zuqc benx bungx nqoi nyei Giduc mienh. Giduc bungx nqoi mbuo mi'aqv. Mbuo nyei sienx fim oix zuqc liepc wuonv hnangv Giduc nor. Mbuo zuqc muangx ninh nyei waac, mbuo yiem njiec Giduc nyei mienh nor, gengh zuqc benx hnangv bungx nqoi nyei mienh nor. Giduc tengx mbuo bungx nqoi aqv. Se gorngv mbuo yiem njiec, mbuo zuqc se mv bungx nqoi naaic, mbuo nyei sienx fim naaic, mbuo zungv mv liepc wuonv yiem Giduc, mbuo zungv mv sienx Giduc nyei waac oc, mv sienx Yesu nyei waac, mbuo mv benx Yesu nyei mienh. Da'faam, zuqc maaih hnyouv jienh fu-sux Tin-Hungh. Haaix dauh nyei hnyouv gorngv wuov, ninh mv maaih hnyouv jienh fu-sux Tin-Hungh, wuov dauh nyei sienx fim naaic mv haih liepc wuonv yiem Tin-Hungh oc. Haih liepc wuonv yiem Tin-Hungh naaic, ninh zuqc maaih hnyouv jienh nyei fu-sux Tin-Hungh oc. Da'yietv norm a'leiz zorqv ganh fungx nzengc bun Tin-Hungh. Lomaa 12 zaang da'1 yiemc, da'2 joux waac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Dongh naaiv, mbuo nyei maengc dongh Tin-Hungh bun mbuo daaih, ih hnoi mbuo fungx nzengc bun Tin-Hungh aqv. Fungx da'nqaang nzengc nzuonx bun Tin-Hungh aqv. Mv zeiz fungx 50% hnangv oc. Liouh 50% yiem naaiv baamh gen. Se gorngv mbuo liouh 50 yiem naaiv baamh gen nor, mbuo caux Tin-Hungh maiv buonc yiem tin-dorngh. Hnangv naaic, mbuo yaac fungx nzengc Tin-Hungh, bun Tin-Hungh se hnangv mbuo ziec nyei ga'naaiv oc, zorqv mbuo nyei maengc ziec bun Tin-Hungh. Tin-Hungh oix haic, horpc haic Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo haih zoux duqv horpc Tin-Hungh hnyouv, mbuo zuqc sienx 100% oc. Oix zuqc zorqv ganh fungx nzengc bun Tin-Hungh, maiv zeiz 90%. Oix zuqc benx 100%. Oix zuqc benx 100% hnangv Yesu nor. Yesu bun maengc mbuo, ninh mv zeiz bun 90% hnangv oc. Ninh mv zeiz bun 50 fai 60, 90% mbuo hnangv. Ninh bun nzengc 100% mbuo aqv. Ninh se haih teix duqv mbuo nyei zuiz aqv. Gorngv ninh bun mbuo 50 fai 60, 90% hnangv, Yesu naaic mv haih teix mbuo zuiz, mbuo maiv haih, mbuo zuiz maiv haih duqv guangc. Mbuo daaih zuqc njiec deic nyuoqc hnangv naaic, ninh se daaih bun nzengc mbuo. Mbuo ih hnoi fih hnangv nyei, mbuo liepc mbuo nyei sienx fim yiem wuonv Tin-Hungh fai yiem Ziouv nor, mbuo zuqc bun nzengc 100% hnangv Yesu bun mbuo nor, 100% nor. Hipv^lu 9 zaang 28 yiemc da'nyeic joux waac, Giduc ziec yietc nzunc hnangv weic teix mienh maanh nyei zuiz. Yesu benx ziec yietc nzunc hnangv, maiv zuqc ziec camv nzunc. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh bun mbuo yietc benx 100% nyei. Mv zeiz hnangv ih zanc zinh ndaangc I^saa^laa^en Yiutai Mienh naaiv, hnyangx-hnyangx oix zuqc ziec fiqv zuiz. Weic zuqc ninh mbuo yiem leiz-latc ga'ndiev. Mv baac ih zanc mbuo mv zeiz yiem leiz-latc ga'ndiev, mbuo yiem Yesu nyei njoux en ga'ndiev. Hnangv naaic, njoux en ga'ndiev nyei oix duqv mingh tin-dorngh, mbuo zuqc bun mbuo nyei maengc Yesu buangv, bun Tin-Hungh buangv 100%. Buangv 100% nyei maengc nyei mienh se liepc wuonv sienx fim yiem Ziouv. Se gorngv mbuo sienx fim mbuo mv yiem Ziouv nor, mbuo bun Tin-Hungh mv maaih 100%. 90% fai maaih deix zungv mv maaih 50, 60% hnangv. Hnangv naaic se gorngv Yesu daaih wuov zanc naaic, nziex mbuo haih piatv tin-dorngh oc. Yesu zorqv ganh bun Tin-Hungh 100% ziouc benx cuotv siangx nyei Giduc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo benx cuotv siangx nyei Giduc mienh fai? Gorngv mbuo benx cuotv siangx Giduc mienh, mbuo zuqc fungx mbuo nyei maengc fai mbuo nyei sienx fim naaiv yiem Tin-Hungh 100%, maiv zeiz 90%. Haih benx cuotv siangx nyei Giduc mienh. Da'yietv Yo^han 2 zaang 15 yiemc, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Mbuo benx cuotv siangx Giduc mienh naaiv, mbuo za'gengh oix zuqc hnamv nzengc Tin-Hungh. Mbuo nyei sienx fim oix zuqc liepc wuonv yiem jienv Tin-Hungh. Maiv maaih baamh gen, maiv maaih mauv baamh gen nyei. Se gorngv mbuo maaih hnyouv mauv baamh gen nyei, mbuo yie bun Tin-Hungh nyei naaic maiv haih buangv 100%. Mbuo sienx deix haiz Tin-Hungh nyei jauv naaic haih leih mbuo go haic. Hnangv naaic, gorngv Tin-Hungh nyei jauv haih leih mbuo go nor, bun cing gorngv mbuo caux Tin-Hungh, caux Tin-Hungh maiv maaih 100% yiem Tin-Hungh. Kuv sic caux waaic sic maiv haih jiu tong. Tin-dorngh caux deic nyuoqc maiv haih juangc dorngx yiem. Se gorngv mbuo maiv bun nzengc 100% mbuo nyei sienx fim naaiv, mbuo maiv yiem nitv Tin-Hungh, deic nyuoqc liuz zuov jienv mbuo nyei. Hnangv naaic mbuo gorngv mbuo maiv oix mingh deic nyuoqc nor, mbuo nyei sienx fim oix zuqc yiem Tin-Hungh 100% fai bungx nzengc bun Tin-Hungh oc. I^saa^yaa 28 zaang 23 yiemc, oix zuqc baeng lorh muangx yie nyei qiex, oix zuqc longc hnyouv muangx yie gorngv nyei waac. Haaix dauh baeng lorh muangx Tin-Hungh nyei qiex, wuov dauh se liepc wuonv. Muangx Tin-Hungh nyei qiex se ei Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh nyei njaaux, ei Tin-Hungh nyei eix zoux, ei Tin-Hungh nyei hnyouv zoux. Longc hnyouv muangx dongh haaix nyungc, zipv daaih longc hnyouv, m'normh haiz liuz longc hnyouv zipv daaih ei jienv zoux. Wuov dauh se liepc wuonv ninh nyei sienx fim yiem Tin-Hungh aqv. Meih haiz liuz yaac maiv ei jienv zoux, haiz haiz deix deiv fai haiz haiz hnangv wuom jiex aapc diqc daanx nor, muangx liuz wuov dauh nyei sienx fim maiv liepc wuonv yiem Tin-Hungh. Hnangv naaic ih hnoi mbuo zuqc liepc wuonv oc, weic zuqc deic nyuoqc caux tin-dorngh maiv haih juangc dorngx yiem oc. Se gorngv mbuo mv liepc wuonv nor, deic nyuoqc mbuo nyei dorngx, tin-dorngh mv zeiz mbuo nyei oc. Zuqc benx bungx nqoi nyei Giduc mienh. Gaa^laa^tie da'hmz zaang da'yietv yiemc da'nyeic joux waac. Giduc tengx mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Oix zuqc liepc duqv wuonv zoux bungx nqoi nyei mienh. Yesu daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax tengx mbuo bungx nqoi, maiv benx zoux zuiz nyei nor, maiv benx Saadaan nyei nor, mbuo zuqc liepc wuonv mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv. Weic zuqc duqv bungx nqoi mbuo yiem hnangv weic bungx nqoi nyei mienh. Mbuo sienx nyei mienh, mbuo maiv sienx maaih baamz, mbuo maiv sienx m'zing ndiuc, mbuo mv sienx gorngv norqc ndaix bieqc mbuo nyei biauv liuz mbuo ziouc maaih guaix. Mbuo mv sienx naaic aqv. Se gorngv mbuo sienx naaic nor, mbuo mv deix bungx nqoi nyei mienh. Weic zuqc Yesu naaic hingh jiex deix nzengc mi'aqv oc. Se gorngv mbuo ziouc se sienx naaic nor, mbuo maiv deix bungx nqoi nyei mienh. Hnangv naaic ih hnoi Yesu tengx mbuo bungx nqoi nzengc aqv. Yesu hingh jiex deix nzengc aqv. Mbuo zuqc cuotv, cuotv naaic, cuotv daaih benx bungx nqoi nyei mienh. M'zing ndiuc, ok, m'zing ndiuc, m'zing ndiuc, m'zing nyei oc, mbuo yiem mbuo nyei. Norqc bieqc mbuo biauv zuqc maaih kuotv ninh cai bieqc aqv. Zinh ndaangc mbuo naaiv norqc bieqc mbuo biauv nor ndiev, mbu'zorng tauv gorx qiex naaic, mbu'zorng biei naaic maiv ziouc dingh aqv. Mbu'nziuv dongz gorx, dongz gauh seix ndau dongz aqv. Gorngv ih zuqc maaih sic lo, ih zuqc benx guaix zuqc jaiv hei fai fungx guaix aqv oc, norqc guaix ndaix bieqc mbuo biauv. Ih hnoi Yesu tengx mbuo bungx nqoi, norqc oix bieqc ca'binc ninh mbuo bieqc. Hnangv nor mbuo zuqc yiem weic hnangv bungx nqoi nyei mienh yiem loh, weic zuqc Yesu tengx mbuo bungx nqoi aqv. Zuqc liepc duqv wuonv benx bungx nqoi nyei. Mbuo mv dorh duqv wuov loz-hnoi loz buoqc zaangc duqv wuov mienh nyei buoz-ndiev gunv jienv mbuo nyei deix jauv wuov, mbuo maiv dorh daaih nongc yiem mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc aqv. Oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mbuo, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Gaa^laa^tie da'hmz zaang 16 yiemc da'nyeic joux waac. Hnangv naaic Singx Lingh gorngv mbuox mbuo, Singx Lingh donv mbuo, mbuox mbuo, bun Singx Lingh dorh mbuo, mbuo zuqc ei jienv Singx Lingh nyei nyungc zoux. Singx Lingh heuc mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo hnangv haaix nor zoux. Mbuo maiv ei dongh mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Se gorngv mbuo ei mbuo nyei hanc zoux, mbuo sienx nyei jauv naaic yiem Tin-Hungh naaic go, mv fatv yietc deix. Mbuo maiv sienx, mbuo nyei sienx fim naaic maiv wuonv yietc deix. Giduc caux Mbe^li^an, Mbe^li^an se mienv nyei hungh, Saadaan oc, hnangv haaix nor haih dauh goiv? Yesu caux mienv haaix nor haih dauh goiv? Kuv sic caux waaic sic haaix nor haih dauh goiv? Hmuangx caux njang haaix nor haih yiem? Ih hnoi mbuo benx njang nyei mienh, mbuo benx Giduc mienh, mbuo nyei sienx fim mbuo zuqc ei Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei sienx. Mbuo sienx fim daaih nitv Tin-Hungh. Nitv Tin-Hungh, haaix dauh sienx fim nitv Tin-Hungh, wuov dauh duqv Tin-Hungh goux ninh, duqv Tin-Hungh nzie ninh, duqv Tin-Hungh hnamv ninh oc. Meih mbuo yiem ninh mbuo mbu'ndongx oix zuqc cuotv daaih, oix zuqc caux ninh mbuo bun nqoi aqv. Mbuo yiem maiv sienx mienh nyei mbu'ndongx, mbuo sienx Yesu mienh caux maiv sienx mienh nyei mienh mbu'ndongx oix zuqc bun nqoi, bun leih, bun haaix nyungc leih, bun haaix nyungc nqoi. Bun nqoi mbuo maiv sienx dongh ninh mbuo sienx nyei jauv aqv. Weic zuqc ninh mbuo sienx nyei jauv naaic ei Saadaan nyei za'eix sienx. Ih hnoi mbuo ei Tin-Hungh nyei za'eix sienx, mbuo caux ninh mbuo naaic zuqc bun nqoi aqv. Mv zeiz gorngv mbuo baamh mienh caux baamh mienh bun nqoi, bun nqoi buoqc zaangc nyei jauv. Se gorngv haaix dauh bun nqoi buoqc zaangc nyei jauv, wuov dauh nyei mienh ei Tin-Hungh nyei eix. Mbuo nyei sienx fim naaic liepc duqv yiem Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv naaic, dongh ninh mbuo mv sienx nyei wuov norm soko wuov, hnangv naaiv gorngv mienh waac mv haih faan mienh waac. Wuov norm ninh mbuo mv sienx nyei wuov norm world wuov oc, mv sienx nyei Tin-Hungh nyei mienh, dongh ninh mbuo sienx nyei jauv naaic maaih guaix, hnangv jiex mbuo gorngv maaih guaix, maaih baamz, maaih nyungc wuov. Ih hnoi mbuo caux ninh zuqc bun nqoi nyei. Maaih deix naaic mbuo mv dorh daaih longc nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei oc. Gorngv mbuo mv dorh daaih longc nor, mbuo bun nqoi caux ninh bun nqoi mv deix jauv nor, mbuo nyei sienx fim naaic mbuo benx mbuo liepc duqv wuonv yiem Tin-Hungh aqv. Hnangv naaic, Benx liepc wuonv nyei Giduc mienh oc. Mbuo gorngv mbuo bung taux ninh bun nqoi liuz, mbuo mv dorh deix jauv daaih dangx. Mbuo dorh diuh biaav baqv, mv maengx biauv-ngorh, biauv-nqaang aac, jaaiv mun deix ga'naaiv baamz nyei aqv. Ih hnoi mbuo mv baamz naaic oc, mbuo mv longc naaic benx baamz nyei. Mbuo bieqc hnyouv deix oc, mbuo taux ninh bun nqoi deix, hnangv nor bun nqoi oc, mbuo mv zeiz bun baamz mienh caux ninh, mbuo mv caux ninh jiu tong aqv, mv caux ninh mbuo gorngv waac mv zeiz oc. Bun nqoi buoqc zaangc nyei jauv oc, bun nqoi dongh mv deix. Da'faam, oix zuqc maaih hnyouv jienh fu-sux Tin-Hungh. Haaix dauh maaih hnyouv jienh fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, wuov dauh se benx sienx fim liepc wuonv nyei yiem Tin-Hungh oc. Maiv dungx lueic, oix zuqc jorm hnyouv jienh fu-sux Ziouv. Maiv dungx lueic oc. Haaix dauh lueic, wuov dauh mv maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh. Wuov dauh bun nyei maengc bun Tin-Hungh maiv buangv 100%. Wuov dauh sienx fim yiem Tin-Hungh mv maaih 100%. Zuqc nyei, lueic nyei mienh oc. Hnangv zinh ndaangc kuh jangx buatc m'sieqv dorn, m'sieqv dorn jienh gau faam donx zouv hnaangx bun nyanc, ih zanc naaiv feix donx yie zuqc zouv oc. Hnangv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh oix zuqc jienh nyei fu-sux Tin-Hungh. Maiv dungx lueic, gorngv mbuo lueic nor mbuo ndortv sienx fim mi'aqv. Haaix dauh haiz maaih haaix nyungc gorngv taux mbuo fu-sux Tin-Hungh, mbuo oix zuqc jorm hnyouv nyei caux jienv zoux. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh. Meih mbuo leih nqoi yie nor, meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc. Yo^han 15 zaang, 5 joux waac. Hnangv naaic, se gorngv mbuo maiv ziangh Tin-Hungh, se mbuo maiv nitv Tin-Hungh aqv. Mbuo nyei sienx fim naaic leih duqv go gorqv, mbuo maiv liepc wuonv yiem Tin-Hungh aqv. Gorngv mbuo maiv liepc, mbuo nyei sienx fim maiv liepc wuonv Tin-Hungh nor, se benx hnangv mbuo naaic maiv caux Tin-Hungh naaic maaih connection aqv. Gorngv mbuo maiv caux Tin-Hungh maaih connection nor, mbuo naaic daaih ndortv deic nyuoqc deic nyuoqc. Mbuo nyei maengc naaic zuqc daic deic nyuoqc hnangv. Hnangv a'ngunc hmei oc, ninh mv ziangh, a'ngunc nquaah maiv ziangh a'ngunc hmei naaic, ninh maaih, ninh mv maaih wuom liouc bieqc daaih nqaai, zuqc buov douz deic nyuoqc, zuqc mietc deic nyuoqc hnangv oc. Ih hnoi mbuo nyei sienx fim zuqc liepc wuonv nyei yiem Ziouv oc. Cuotv siangx nyei naamh nyouz ei jienv Ziouv nyei eix zoux dongh naaiv. Ei jienv Ziouv nyei eix zoux naaiv, mbuo benx cuotv siangx nyei naamh nyouz. Haaix dauh muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo mangc gaax oc. Da'yietv dauh, Apc^laa^ham muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Maiv gunv ninh maaih nduqc dauh dorn, maaih Tin-Hungh yietc ninh mingh daix daaih bun Tin-Hungh aqv, ninh yaac mingh daix, laengz mingh daix bun Tin-Hungh. Dongh naaiv nyungc mienh, muangx Tin-Hungh nyei waac mienh, ninh nyei sienx fim naaic za'gengh liepc wuonv yiem Ziouv nyei. Da'nyeic dauh, Baulo muangx Yesu zunh kuv fienx bun Janx. Yesu goiv Baulo nyei maengc daaih heuc Baulo, meih oix zuqc mingh Janx nyei deic-bung fai Janx nyei fingx mingh zunh kuv fienx bun ninh, bun Janx muangx. Baulo yaac ei jienv zoux. Naaiv se kuv ninh nyei sienx fim yiem nitv Tin-Hungh. Ih hnoi weic Baulo muangx Yesu nyei waac, mbuo se benx Janx deix, mbuo duqv haiz kuv fienx, mbuo duqv njoux. Ndaa^ni^en buo dauh doic muangx Tin-Hungh. Hungh diex gorngv, meih mv muangx, yie zoi mbuo bieqc nzauc douz buov nzengc. Ok, meih gunv zoi maah. Tin-Hungh gorngv ninh oix njoux yie mbuo. Za'gengh zoi yietc domh douz nzauc, douz yaac maiv buov ninh mbuo. Ih hnoi weic zuqc ninh mbuo nyei sienx fim ninh mbuo liepc duqv wuonv yiem Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo yietc fih hnangv. Gorngv mbuo mv oix ndortv deic nyuoqc, mbuo zuqc liepc wuonv mbuo sienx fim yiem Tin-Hungh. Oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv. E^fe^so 6 zaang 8 yiemc, 1 joux waac. Norm-norm ziangh hoc mbuo zuqc kaux Singx Lingh dorh mbuo. Gorngv mbuo kaux Singx Lingh nyei mienh, mbuo nyei sienx fim naaic za'gengh liepc duqv wuonv yiem Ziouv nyei. Mbuo mv kaux Singx Lingh, Singx Lingh gorngv haaix nyungc mbuo haiz mv muangx. Singx Lingh donv mbuo, mbuo yaac maiv muangx. Mbuo maiv dingh mbuo ganh, mbuo zoux jienv mingh nor, naaiv dauh naaiv bun cing gorngv mbuo naaic yiem Tin-Hungh nyei guoqv naaic go haic. Mbuo nyei sienx fim naaic haih benx cuotv siangx nyei naamh nyouz. Singx Nzung 105 zaang 4 yiemc, oix zuqc zimh lorz Ziouv ninh nyei qaqv. Zanc-zanc yiem, zanc-zanc oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien. Dongh naaiv aqv, mbuo benx cuotv siangx nyei Giduc mienh naamh nyouz. Zanc-zanc oix zuqc zimh lorz Ziouv, se oix zuqc muangx ninh nyei waac. Haaix zanc yietc caux jienv doic doqc Ging-Sou, caux jienv doic daux gaux, haaix zanc yaac yiem nitv fatv. Dongh naaiv nyungc naamh nyouz aqv, se benx cuotv siangx nyei naamh nyouz, se benx mbuo nyei sienx fim naaic yiem nitv Tin-Hungh. Mbuo mingh yiem nitv fatv Tin-Hungh nyei mienh. Liepc wuonv sienx fim nyei naamh nyouz. O Tin-Hungh aac, yie nyei hnyouv ngorc meih hnangv njaih ngorc ndoqv nyei wuom-daaih nor. Mbuo benx cuotv siangx nyei naamh nyouz, mbuo zuqc ngorc Tin-Hungh nyei guoqv hnangv njaih ngorc wuom nor. Njaih naaic haiz wuom coqv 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 wuov nor, ninh mingh taux haiz wuom coqv coqv, maiv gunv ndongc haaix mbiorqc yaac nqipv ndongc haaix camv ndongc haaix mbiorqc, ninh borngz nyei mingh taux duqv wuom hopv. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo benx cuotv siangx nyei naamh nyouz fai mbuo benx liepc wuonv sienx fim yiem Ziouv nyei naamh nyouz, mbuo zuqc ngorc taux Tin-Hungh. Mbuo zanc-zanc dorh mbuo nyei maengc mingh nitv Tin-Hungh, zanc-zanc mingh nitv Tin-Hungh fatv mbuo nyei sienx fim aah. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nor, mbuo se hnangv njaih ngorc wuom nor, mbuo ngorc taux Tin-Hungh. Yie nyei hnyouv ngorc Tin-Hungh, se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yie taux haaix zanc cingx duqv buatc, cingx mingh duqv buatc Tin-Hungh nyei hmien. Mbuo zuqc hnangv nor ngorc Tin-Hungh aqv. Jangx jienv nyei fai wuonh fongc aac, zinh ndaangc meih, zinh ndaangc mbuo yiem jiex Taiv deic-bung mbuo mingh, oix mingh haaix norm laangz jaax sieqv, maaih sieqv yie mbuo, mbuo gan zuqc nor, mbuo gengh hmuangx deix hmuangx deix ga'haaix oix mingh buatc haic ninh nyei hmien aqv. Caux yie wuonh fongc mingh, yie se fu'jueiv mingh mbienx ninh, mingh buatc m'daaih sieqv nyei hmien. Ih hnoi fih hnangv nyei, mbuo buatc Tin-Hungh naaic, mbuo zaqc jangx Tin-Hungh, haaix zanc Ziouv, yie duqv buatc meih nyei hmien, yie gengh oix buatc gorngv meih nyei hmien. Hnangv naaic bun cing mbuo nyei sienx fim naaic nitv Tin-Hungh, liepc wuonv yiem Tin-Hungh aqv. Maiv dungx gorngv Tin-Hungh, mienh gorngv haaix nyungc aqv, Tin-Hungh nyei jauv naaic yie yaac maiv muangx, gorngv haaix nyungc hnangv yie maiv haiz nor. Naaiv dauh se gorngv Yesu daaih nyei ziangh hoc yie hnoi taux, m'dauh oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Weic zuqc taux setv mueiz nyei hnoi mbuo zuqc buangh deix sic oc. Liepc wuonv sienx fim yiem Ziouv, setv mueiz hnoi Ziouv oix dingc sienx caux maiv sienx nyei mienh. Setv mueiz hnoi baamh gen nyei ziangh hoc, baamh gen hnoi jiex nzengc, Tin-Hungh oix dingc sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh. Norm-norm cing-mborqc oix zuqc gueic njiec Yesu nyei nza'hmien, bun Yesu dingc. Maiv gunv mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo nyei sienx fim mbuo maiv liepc wuonv yiem Tin-Hungh, taux wuov hnoi mbuo daaih caux duqv mv sienx nyei mienh zuqc dingc zuiz. Tin-Hungh heuc ninh nyei fin-mienh daaih ken jienv mbuo zuqc zoi njiec deic nyuoqc caux mv sienx nyei mienh. Gorngv mbuo sienx fim mbuo mv liepc wuonv yiem Tin-Hungh nor, yiem Ziouv nor, taux wuov hnoi, se gorngv mbuo nyei sienx fim naaic mbuo liepc wuonv yiem Tin-Hungh nor, taux wuov hnoi Tin-Hungh, Yesu dingc zuiz nyei hnoi, Yesu bun fin-mienh daaih dorh jienv mbuo bieqc tin-dorngh. Ih hnoi mbuo bieqc tin-dorngh nyei fai? Mbuo bieqc tin-dorngh, mbuo zuqc liepc wuonv mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv. Mbuo hnangv naaiv liepc duqv wuonv, gorngv mbuo jiex daaih mbuo maiv haih liepc wuonv, yie hnangv naaiv haih zoux? Mv benx hnyouv daux gaux tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo zoux. Dorh jienv dongh haaix norm dorngx mbuo sienx mv taux wuov, mbuo haih liepc mv wuonv wuov, mbuo sienx Tin-Hungh mv buangv 100% wuov, tov Tin-Hungh bun mbuo sienx taux buangv 100%, bun mbuo liepc wuonv. Hnangv naaic, taux Yesu daaih nyei hnoi fai wuov, baamh gen nyei hnoi-nyieqc jiex Yesu dingc zuiz nor, mbuo mv zuqc dingc zuiz aqv. Lomaa 14 zaang 11 yiemc da'nyeic joux waac, Ziouv gorngv, Yie ziangv jienv yie ganh nyei maengc laengz waac gorngv. Tin-Hungh gorngv, Yie ziangv jienv yie ganh nyei maengc laengz waac gorngv, mbuox lungh ndiev baamh mienh, mbuox ninh baeqc fingx, Norm-norm cing-mborqc oix gueic njiec baaix yie, sung-sung nzuih oix nyiemc yie se Tin-Hungh. Taux wuov norm hnoi, norm-norm cing-mborqc aqv, sienx nyei mienh, mv sienx nyei mienh oix zuqc gueic njiec Tin-Hungh nza'hmien, bun Tin-Hungh dingc zuiz. Mbuo sienx nyei mienh, liepc wuonv sienx fim nyei mienh, Tin-Hungh bun fin-mienh dorh jienv mbuo bieqc tin-dorngh. Dongh mbuo sienx liuz mv baac mbuo nyei sienx fim mv wuonv fai taux mv sienx nyei mienh, Tin-Hungh bun jienv fin-mienh dorh jienv mbuo zoi njiec deic nyuoqc. Hnoi mbuo zuqc sienx wuonv oc. Da'yietv Yo^han da'faam zaang da'cietv yiemc da'nyeic joux waac, Maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, hnangv Giduc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor. Maiv dungx muangx haaix dauh nduov mbuo oc. Muangx zinh zingh Giduc. Giduc se caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ih hnoi mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo zuqc sienx kaux Tin-Hungh, sienx kaux Yesu. Weic zuqc Yesu caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh sienx kaux Yesu wuov dauh se duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh se duqv mingh tin-dorngh nyei mienh oc. Mv zeiz njiec deic nyuoqc nyei mienh. Hnangv naaic mbuo duqv mingh tin-dorngh, ih hnoi mbuo zuqc caux Yesu horpc hnyouv fai caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se yiem 2024 biu jiex 25 yaac dongh mbuo jiex daaih nyei, mbuo nyei sienx fim mbuo maiv duqv sienx wuonv fai maiv duqv liepc wuonv yiem Ziouv ih hnoi, yiem ih hnyangx mingh wuov douh, bun mbuo sienx wuonv, sienx gau 100% oc. Setv mueiz nzunc nor, ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou setv mueiz nzunc nor nyei, yie mbuox meih mbuo, sienx hnangv haaix duqv hnangv wuov. Sienx hnangv haaix duqv hnangv haaix oc. Ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mbuo duqv mingh tin-dorngh. Gorngv mbuo mv sienx, mbuo sienx fim mv liepc wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo duqv mingh tin-dorngh. Sienx hnangv haaix duqv hnangv wuov. Mbuo yietc zungv jiez sin oc. O yie mbuo ziex norm longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, laengz zingh Ziouv dorh ziec Ziouv bun yie mbuo duqv haiz liuz Ging-Sou. Ziouv, tov Ziouv ganh dongh yie mbuo sienx mv taux nyei, Yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, yie mbuo nyei sienx fim maiv duqv liepc wuonv yiem Tin-Hungh. Ziouv, yiem ih hnyangx mingh wuov douc, yiem ih hnoi mingh douc, tov Ziouv tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih sienx duqv wuonv, bun yie mbuo nyei sienx fim liepc wuonv yiem Ziouv, bun yie mbuo sienx fim bun Ziouv nzengc yietc buangv 100%, hnangv Yesu Giduc bun yie mbuo nyei maengc buangv 100% tengx yie mbuo zuiz nor, ih hnoi yie mbuo maengc yie mbuo yaac oix ziec bun Ziouv benx 100%, benx wuov duqv mingh ziangh tin-dorngh nyei maengc. Ih hnoi dongh yie mbuo jiex daaih nyei, yie mbuo zoux mv taux, zoux maiv yuonh fai zoux daaih maiv buangv dangh, tov Ziouv yiem ih hnoi mingh bun yie mbuo haih sienx duqv taux daauh taux laamz oc. Ziouv daaih yie mbuo dingh yietc, tov Ziouv caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem, tov Ziouv yaac ziex goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo dingh norm leiz-baaix yietc zungv wangc siangx nyei duqv nzuonx daaih fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv daaih yie mbuo laengz zingh dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux guon leiz-baaix. Aamen.